Assalamualaikum bolo, selamat pagi. Kali ini kita ada di Pak Cip. Nah, lumba-lumba rest area. Ini kita mau sepil Blizzard audio persiapan untuk Lorenza besok. Blizzard sama Brewok ya. Tapi Brewok belum datang dan sementara Blizzard sudah tiba di sini lur. Dengan mode karetanya. Mode battle sumber sewu. Itu dia soalnya. Nah, ini dia Blizzard mode battle sumber sewu dengan truk godres seperti tahun lalu. Mode sumber sewu pakai CLA dan Faster 21. Kali ini bawa dua truk, kalau yang satu ini ngangkut liner ini ya, yang truk putih Blizzard ini. Sementara yang di sini godres seperti yang dipakai tahun lalu, warnanya hijau Tosca. Ini tataran battle sumber sewu, Faster dan CLA. Nah, ini Fasternya lur. 1, 2, 3, 4. Ada 8 subwoofer, 16 box. Loh, mulai narik. 8 subwoofer, 16 box, Faster 21. Kemudian yang tengahnya ada CLA 1, 2, 3, 4, 5 tuh 2, 3, 4, 5 15 subwoofer. Wah, 15 tambah 8 berarti berapa? 23 subwoofer. Tuh 2, 3, 4, 5 ya. CLA ini 15 sub. CLA 15 sub. Terus yang di belakang sana ada 4 sub. Tuh 2, 3, 4 ya. 4 sub, 4 sub, 15 sub. 23 subwoofer Blizzard audio. Ora. Weh, ganteng nek. Vibes battle sumber sewu. Yang terputih ini ngangkut liner ini. Liner ini masih belum terpasang. Kayak liner ini nanti digantung nih. Kalau ditaruh atas ya tinggi banget. Tapi kan ini nggak jalan ya. Nah, ini nggak jalan lor. Nah, begini penampilannya lor. Seperti tahun lalu Blizzard mode battle sumber sewu dengan pakai truk godres hijau Tosca, tetap langganan dan andalan. Tapi sekarang ketambahan CLA. Kalau yang tahun lalu pakai full booster, sekarang ada CLA nya dan Faster 21 ya. Faster 21 nya ada 16 box atau 8 subwoofer, ditambah CLA V-series nya ada 15 subwoofer. Jadi total 23 subwoofer. Kita lihat ke sini bolo. Untuk powernya. Powernya Blizzard audio. Di sini juga bawa 2 genset Blizzard. Bawa genset yang 90 kVA sama 120 kVA. Untuk powernya kita lihat ini. Ada SPL SP 20.000, D 22.000, NR 8004D, SP 20.000, dan juga ada TD 30.000 SPL. Itu 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Terus ada TD 40.000. Oh ini ya, TD 40.000 ini ada 4 lur. Tuh 2, 3, 4.
TD 30.000 nya ada 5. Kemudian SP 20.000 nya itu 23 4 5 6 ada 6 7. D22 nya ada 2. Oh ada 8. Oh 9 polo. DSP 20.000 nya ada 9. Terus untuk TD 40.000 nya ada 1 2 3 4 5 6 7 8 ada 8. TD 40.000 nya ada 8. TD 30.000 nya cuman ada 4 ya, ada 4. Saya lihat tadi, salah lihat. Jadi powernya TD 30.000 4, TD 40.000 8, SP 20.000 nya ada 9, D22.000 nya ada 2, NR nya ada 2. Iya. Gordres. Kita lihat lokasinya. Wes, pokoknya power enak di sini lur ya. Lokasinya sangat strategis di rest area lumba-lumba Pak Cip. Lapangannya juga oke. Semoga nggak hujan. Ada masjidnya juga. Ya. Dekat dengan jalan raya. Nah, ini sudah dibersihkan lapangannya Bolo buat acara besok. Acaranya besok cuman siang saja, jam 1 sampai jam 5 sore ya. Tiket HTM Bolo. Parkirnya kemungkinan 10.000 parkirnya. Parkir di sekitar area sini aja. Dari arah barat sana, dari pintu masuk rest area lumba-lumba. Ya. Kalau dari arah utara sana, dari pintu masuknya SMKWD. Terus kalau dari timur sana, dari Mataram ya. Dari markasnya Sinar Jago. Dari timur sana, dari jalan kampung. Ini panggungnya juga sudah berdiri. Lumayan gede. Panggungnya nih lumayan gede nih. Disupport sama rokok Sahara. Untuk soundnya ya cuman Blizzard sama Brewok. Tapi nanti set feel-nya entah dari siapa nanti. Mungkin dari Blizzard juga set feel-nya. Terus di situ ada panggung VIP. Untuk tiketnya Bro, tiket presale 30.000 online ya. Tiket presale 30.000. Kalau untuk tiket on the spot di lokasi besok 40.000 per orang. Parkirnya sekitar 10.000-an. Di persiapan sambil nunggu Brewok audio, mungkin datangnya nanti malam Brewok ya. OTW dari sana mungkin nanti sore. Kira-kira mungkin datang di sini ya nanti malam. Terus untuk nanti ada cek sound atau enggak masih belum tahu Bolo ya. Kayaknya sore nanti baru loading ya. Oke, infonya sekian dulu. Ini mau masang tenda-tenda kerucut. Infonya sekian dulu, nanti kalau belum jelas silakan coret-coret di kolom komentar ya. Oke. Thank you. Jangan lupa besok merapat jam 1 sampai jam 5 sore dengan tiket presale 30.000 dan on the spot 40.000 per orang. Parkir 10.000. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.